Республикӑра «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа анлӑ та туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн картиш картисене, ача лапамӗсене кӑна мар, нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи балконсене те тӗпрен юсама пулать. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 5 хутлӑ ҫуртсенчен нумайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ. Ҫуртсем нумайӑшӗ юхӑннӑ, тӗпрен юсамалли нумай. Никӗсрен пуҫласа тӑрӑ таранах. Балконсен те ячӗ анчах, ҫил вӗрет, юр, ҫумӑр кӗрет. Шалта тусан, ҫи-пуҫ ҫусан типӗтме те май ҫук. Шупашкар хулинчи Николаев урамӗнчи 11-мӗш, 13-мӗш, 15-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ҫитменлӗхе татса памалли май тупнӑ. 2019 ҫулта Шупашкар хулинче ҫак программӑпа килӗшӳллӗн 4 нумай хваттерлӗ ҫуртсенче 60 балкона тӗпрен юсанӑ. Пурӗпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра 1 миллион тенкӗ ҫак ҫуртсенче пурӑнакансен укҫи. Паллах, кунта каласа хӑвармалла, пурӑнакансен пуҫарулӑхӗ пирки ӗнтӗ хӑйсен активлӑ ҫамрӑк пурнӑҫ позицине илсе вӗсем ҫак программӑна кӗме пултарнӑ. Программӑна хутшӑнмашкӑн ҫуртра пурӑнакансен пӗр шухӑшлӑ пулса юсав ӗҫӗсем пуҫланиччен 25 процентне саплаштармалла. Вӗсенех юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслемелле. Халӑх пуҫарӑвӗ программа Гагарин урамӗнче 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансене те балконсем ҫӗнетме май панӑ. Унта 27 балкона тӗпрен юсанӑ. Хулара пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑлатаҫҫӗ, хуласене те илемлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Вениамин Иванов.